Nabonchauvin nilhah lang pha, tuni hin, nu ka den nisa sat dan chu. Bol ding a um pon, bol ding a um lou jeh hin, keiho hi, ka kisukhom uvin, tua hi, Haokip venga ka golnu koma hi sochi toh, chao ka ga neh diu ahin, koi tabang a ducha na um uva jongle, amun a hin nahung neh den thei u hin, atui hitan ahi, ta hi ka nung langa mi ho sisi toh khun. Neh thei nira ka chi oi ta na. Nin dosa hin ti. Nin dosa hin e ti ho jouse ka dosa tan ahi. Sohchil jo nu. Sohchil ham ipi ham phohchil ham golnu. Sohchil. New Lamlen langa panang customer kan puipi na yang. Phohchil ham, phohchil ham ke he. Nao na min ipi ham na. Ha? Nsai tri ti. Ka loinu hin. Chi hi. Golnu ipi tire chua hin. Lafeto. Lafeto jo kani de kin. Chao kani ding nang la. Golnu chao ka kon na khat ta cham ta pu ne hin. Chao khat to sohchil ni. Kei i khat kani de. Ipi o. Lafeto. Sohchil ne lou de na. Sohchil kani lou de. Abon nin pilo chan ni kom ba to. I sohchil kati ngaidam. Lafeto singju hin. Atui hin. Plate khat a hi only 50 hin. Ani nom nom Haokip venga keiho venga nahung neh thei u hin. Meitei ha thi de ta eimi ban hi jat kithiam. Meitei ho tama tam thiu bou chu. Atui ta nge ne ha. Sohchil. Sohchil. Achi hin chu o ice cream na bol pe ka vetsah de. Ice chu ngai nai. Sanchong Kim ti nai. Sanchong Kim ti nai. Chi hi, avat vat kilha ben hi hin. Chi hi. Fish sauce. Chili sauce hin, fish sauce. Fish sauce. Fish sauce. Fish sauce. Fish sauce hin ju hi sa hi ven ya. Tua hi ice cream in an neh pan de ta na hi, neh kiri ra an neh de ta na. Nen la hi. Aw hi kit in, chi a kihal nai lou hi in. Chi a kihal tan. Sim nung ka bo, chi ka sa ma sa. Atui ta ngai in, sohchil jong hi atui in. Ipi tiang. Ipi ti na tim golnu. Hilang ka kah mai bu ve. Hai tauvin, tua hi tribal market na hi ka naopa toh, mechoa ka che hon ding hin tin. Tulai hi lockdown ahi jeh in. Mi jong akimu mu mu pon, chijeh hi tua hi vohsa ka hol hon ding, vohsa ka choh hon ding tan ahi. Lai sung jong chu athip chat tho tan ahi. Gari jong um be lou tabang ahin. Chijeh hin gari tol jong anom in. Pahsa evening walk anom va le. Tua hi mi working alhai le, kei hi gari neo a working ka che tan ahi. Anom teng e jin. Anom in, anom in. Veng ho hin chi hi, Haokip veng mu kha nailou hon, ana ve uvin lang. Haokip veng nop dan hi leiset chung pumpi a dinga anop pen ahi tan ahi. Veng lah lah dinga veng nop pen ahi in. Mi jong ahoi thei in, kei bouseh ka hoilou thu hin. Hilai hi kei lungdonna ana shooting spot ahi tan ahi. Cha hi, amun anop anop ahi shooting ibol le. Ana la, ana le chiten hi selfie kibol lou ko. Boss! Boss! Boss kati le mani jong a, hanui a nui hon chu lang. Veng sung ka lhung tauvin. Anom in keiho veng hi green environment ahi in. Lampang lah jouse jong hi, ipi ti tan iti le. Gari jong akikham in, hilai khu kem neocha ahi in. Kei sai ka tou jing dan ahi. Sai ka tou jing dan ahi. Koi ham hitabang veng nom a cheng lou ding. Pamai ni sa lou ham. Sat lai jong le temperature 0 degree a um. Hiche hi Mahabali High School ahi ta na. No window. Koi tabang a kangte don nom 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 vale chite na jong hin hung thei u ahi ta na. Ano, tu le tu chun in ka lhung han tan. Jeh chun. Chitang kati. Chi vohsa hi. Ya sun choi ti na khen sa sa. Marinate kan bol diu ahi tan hi. Marinate kibol hi sa jong atui chom chom in, tua hi piaz ho kan lhah diu hin chi, tuni lhah me di hin, tui di dan hi. Ban le se langa. Garlic hi hom am? Garlic ahi kit in. Atam ba jong le tui hi te. Tam, tam. Hi garlic ka suh di tan hin. Hiti hi marinate hi garlic ho toh abon kia i khat di hin. Abol ji dan vang hi kin ka hepon, ti hi ka golnu na bol di hin. Ti hi abol ji ka hepon marinate kiti ti. Garlic suh di bol tan vang. Garlic suh di vang chu ka them tan. Because most of the students are not having school uniforms and carbon dioxide. Tell me the reason, what about you? Tell me the reason, what about you? I'm never there, yung ka ati. Tua hi suh kiri la, kan suh kiri la re ta na ha. Atau sat in pe tu adi. Sang ba ta ko san be long be ta se. An sin suh se se. Garlic hi ong. I ha suh ni be se la phalou ham. Ahi ye. Ti hi na ko joi. Ne kiti chu hung kipan dei ta na hi. Ahi ta na. Ta hi me kiri la me ding. Chili powder um lou. Fridge a i koi diu ham? Ngai ha, so si ki si ngin tin koi ka ve ta. Fridge a i koi lou hai na koi lou. Koi, koi ko ko ngai di ha chi koi ni koi nom le um da chi koi so ding a le na ga koi ni ta so. Anga na mi hi dai la te. Tua hi, ahi nga kan ne ro hoi ta na hi. English se dan dan na. Tu ko ta ga English se dan dan na. This is my brother repeated. Mi tiang hi viral thei. Ai bol lo. Jong so ipi koi koi ana la mana viral chi a. Ipi chu ang. Chapang te ni a chu. Chapang. Ya ama nin kila hon chu lang. Selfie bol chu. Hi so na camera masanga. Alu be cha cha tha. This is my brother. Kya ma se cha. Hamo ti lo na. Ipi ti ta be. Ha? This is my brother, he's a gay. La sa be to ang. La sa to ang. Lulu chunga to, lulu chunga kisang man ni cho. Ta pa YouTube a dinga vlog a bol ta. Chapang, chapang kiti a, chapang mo man ta mani. Ikhat jong se le mukbang bol chapang pass ne na. Malcha ga ne tha ba na ti di. Mukbang ga ba phat te sa. Net kibol chu amin ta in. Atui a tui di ta na hi. Sa hi ipi hile marinate ibol a le atui jep teitei in. Bu jong hi amin tabang ahitan. Amin tai dop lha thei hitai. Neh pan thei hitan. Chi hi, hichi theibong, theibong hi pocha, pocha, pocha. Ai, ipi tam chi hi, chi hi, ta Palace Gate na ipi ta, ipi ta, Remedy Hospital neiten, apinu vin asem hin, abohgi hawaijar ahin, hita hi, ihung present ahin, Remedy Hospital neite jong hi apha lheh uvin. Tuhin bu kaneh pan diu ahitan ahi. Ting le chi hi mai me tam ahin. Wow. Gampam a um hon me tam hin mai hi namu kha nailou mai thei na ji chu lockdown jeh ahi. Ola ban naneh kha diu tam kahepon. Tuni jing, tunin lha kame diu hi tua kavetsah me tam toh chun. Hichi hi bu hitan, aban le chi hi. Marinate kibol, vohsa hi, hiche sese hi kaneh diu ahitan ahi.